Thangnai May talni 19 salmario Home Ministry ni bwkhaktwi kaisa notification ongkhorkha. A notification ni bisingtwi sawi mankha, badhao je je thairogo, je je hasterogo illegal Bangladeshi tei Rohingya rok hujak hujagwi tongkha, borokno rutuk rutugwi kwrwkjaknai tei borokno taisa haino hai borokni hao kiphil rohorjaknai. Kok wngkha deport khlaijaknai, post back khlai rohorjaknai. Central Home Ministry ni bwkhaktwi o notification manma logi logino juda juda hasterogo romdi Delhi, Maharashtra, Haryana, Gujarat tei Assam haste hairogo action nanani chengkha. A jagao je je Bangladeshi tei Rohingya rok hujak tongnai borokno rutuk rutugwi karaijagwi tongkha tei borokno deport khainani bagwi bo action najagwi tongkha. Phiyaba Tripura hasteo khe aboni action nahajakmung kwrwi. Tripura hasteo bo o notification no dakti dakti action nanani wngthun khorang tisakha TSF. TSF teibo sakha, o issue no twiwi borok Home Minister Amit Shah ni thani o letter swinai. O issue no twiwi bo borok Assam Rifle ni DIG bai bo malaikha hwnwi sakha. TSF jora thwgwi no dopha hodani bagwi khorang tisai tongo, o khorang tisamungo hasteni lukurokno logi rwnani bagwi kok kwcharkha. Koktwma thumnai bai swngjak thani o, obo hai issue no twi kok tisamani phainai salo Tripura hasteo tong kwchang derai mano, oshanti phai mano. Abono twi swngjak thani o TSF ni General Secretary Hamlo Jamatia sakha, mungsa tong kwchang derana kwrwi Bangladeshi Bangladeshi no. Abo jesa dhormo, jesa tribe ni phano wngwi mano hwnwi sakha TSF ni General Secretary Hamlo Jamatia. আচ্ছা, আমরা টিএসএফ আজকে প্রেস কনফারেন্স, আপনারা জানতে পারছেন যে 19 মে 2025 Ministry of Home Affairs একটা নোটিফিকেশন জারি করছিল to detect and deport the illegal migrants from Bangladesh and Myanmar. TSF আমরা অনেক দিন ধরে এই যে ডিমান্ডটা নিয়ে আন্দোলন করতেছি। আমরা দেখতে পাচ্ছি অন্য রাজ্যতে এই যে নোটিফিকেশনটা government taking initiative এটা লাগু করছে, তবু আমরা দেখতে পাচ্ছি ত্রিপুরা রাজ্যতে state government, they are silent. কিছু স্টেটমেন্ট এখনো দেওয়া হচ্ছে না। আমরা এটাই অ্যাপিল করব যে নোটিফিকেশনটা স্ট্রংলি ইনিশিয়েটিভ নেওয়া যায়, স্টেট গভর্নমেন্ট এই যে বিষয়ে স্টেটমেন্ট যাতে দেয়, আমরা এটাই ডিমান্ড করুম। টিএসএফ আজকে থেকে clean and drive illegal migrants মিশনটা আমরা ড্রাইভ আউট করছি। আমরা home minister letter লিখছি, আর আমরা আজকে DIG of Assam rifle লগেও দেখা হচ্ছে। তো আমরা এটাই বলতে চাই ত্রিপুরা রাজ্যবাসীকে, আপনারা টিএসএফ এর লগে থাকেন। এই যে মুভমেন্টটা আর যে voice against illegal migrants, আমরা এটাই বলতে চাই to raise against illegal migrants, and I would appeal the state government এই যে বিষয়ে স্টেটমেন্ট দেয়, এরপরে স্ট্রং অ্যাকশন নেওয়া যায়, আমরা এটাই বলতে চাই। এই যে মাইগ্রেন্টরা আছেন, এ নিয়ে আপনারা কি মনে করেন, ত্রিপুরায় কি রকম অশান্তি সৃষ্টি হতে পারে ভবিষ্যতে? দেখেন, এই যে ইলিগেল মাইগ্রেন্টস, জাতি ধরম নাই, বাংলাদেশি ইয়া যতটুকু বাংলাদেশি মানে বাংলাদেশি। তো আমরা এটা বুঝতে হবে, স্টেট গভর্নমেন্ট এটা বুঝতে হবে, যাতে ফিউচারে প্রবলেম না হয়। আমরা অনেক দেখছি যে এখন জম্মু কাশ্মীরেও, হ্যাঁ, পাকিস্তানি আয়া যে হামলা যে করছে, তো it is a matter of even the security of the state. তো আমরা এটা বলতে চাই, এটা সবাই মিলে আমরা এই যে ভয়েসটা রেজ করা দরকার। স্টেট গভর্নমেন্টে আমরা এটাই বলবো, তাড়াতাড়ি এই যে বিষয়ে স্টেটমেন্ট দিয়ে স্ট্রং অ্যাকশন যাতে নেয়। এই মাইগ্রেন্টরা যে কোনো ধর্মেরই হোক, তাদেরকে বিতাড়িত করতে হবে। যেহেতু ধর্ম হোক ইয়া ট্রাইব, কমিউনিটিস, বাংলাদেশি মানে বাংলাদেশি, আমরা এটাই বলবো। আপনার পরিচয় দিন। হামলা জামাতিয়া, general secretary, TSF.